Kerek mecliske toplaşıp, bir qarar çıqarmaq kerek. O qarar keskin olmaq kerek, muracaat prezidentke, Ukraina prezidentine, Verhovnıy Radağa yazma barğa ve deputat fraktsiyalarına barıp yazılmaq kerek. Onı tek böyle televizionda çıqarıp aytıp internetke olmaz. Mutlaqa poçtanen adresli yazmaq kerek, zakaz mektüpnen, s uvedomleniем yibermek kerekmiz. Olar bir ay içine mecburlar qanun boyunca mecliske bu muracaatımızğa cevap bermege. Biz o cevapnı alayıq qolumızğa, baqayıq, ne tüşüne bu Ukraina ükümeti, bu prezident Zelenskiy, ondan ümüt etemiz bir halqımız içün bir areketler. Ne tüşüne? Yazıp yibersin bizge. Ondan soñ biz başqa areketler de başlar edik. Amma tek lafnen istegimizni bildirip ya da televizionğa aytqanne, o, olar diñlep ya diñleseler de, olar oña cevap bermege mecbur degiller.